E che è stu cappiello? Eh, forza timone 'e cap! Eh, forza timone 'e cap! Eh, forza timone 'e cap! Eh, Dottò, eh, aggio ucciso a chillo cu 'a coppola 'ncapa! Eh, 'o siciliano! Eh, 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 che è stu gioco, che è? Eh, no, non ti permettere, no, non ti permettere, no, non saccio nomme tuoje, si chiesta! Eh, in stu manicomio africano non mi trovo niente buono, capito? Eh, cazzo, eh, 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 oh, me ne vado manicomio italiano, si andava così bene. Eh, eh, si chiesta, ok, Ah, non fai la dico! Mo piscia coppa 'o baccone. Piscia coppa 'o baccone. Atta. Ehi, mo. Uccidi pure a isso. Ma mo che fa, ma che piscia prima coppa 'o baccone. Piscia coppa 'o baccone. Ah, vaffanculo. Vai, ce 'a faccio.